Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада пазох Сибдей Том хакас тілінең. Мин мында интернетте пірееде пу Хан Тигір оңдайларын пілерге итіп, кӧр парчам аймах пасха видеоларны, физиктерні, я. Че хай пірее физиктерні піди кӧрзең, оларның пу чоохтасчатханнарын піди хайди-да сизін одырзаң, я. Мының алнында ам пу Митио Каку, ол японнарның неке иң мындағ пӱӱнгі туста, хайди тіпчелер, модный тіпчелер, физик, я, ол чир ӱстӱне тарап парған, аны прайзы пілчелер. Че аның чооғын исче, мында тілбестеен хоостыра, я, мин хайди-да иссем, харабасха чыл мындағ. Мин филологсым, мин физик нимеспін зе. Че мин кӧрчем, хайди ол нымах салча пу Хан Тигірдеңер зе. Мындағ нымахты, ну, ол анда физика терминнерінең тузаланча. Че ол нымах, андағ нымах, и логиказы пірдее чоғыл. Анаң сағынчам, хайди вот андағ нимені вот олар пу сайбал парған сағыстың, логиканы сайбап, хайди олар андағ чоохтан полчалар, андағ нимелерді. Кӧрімге алза, 11 измерений, орыстап чоохтапчам, я. 11, 11 синніг, тадар тілінең тіпчем, я, синніг, я. Хан Тигір оңдайларын, я, андар-мындар чӧрҷең пространство теен андағ ниме, 11 синніг, 11 измерений. Мин хатхырарым килче, но кӧр, истіп алалар, но ниме тіпче, Митио Каку. Становится ясно, что математика сама предпочитает Вселенную 11 измерений. Но некоторые люди работали с 12. Например, в Гарвардском университете некоторые физики представили свою теорию 12 измерений. Вообще, она очень похожа на теорию 11 измерений, но в ней есть два времени. Двойное время вместо одного обычного временного параметра. Мының ана двойное время. Идӧк кізі сағызын піди сӧстерді сіліг чоохтаан, двойное время, я, ікі хайдағ-да пасха тус. Сынында тізең, ол, мин санапчам, наука, пу наука нимес. Мында наука чоғыл, пу нымах. Ну, мында пу нымах салчатхан кізілер, олар тузаланчалар физика терминнерінең, а сыны анда чоғыл. Ам измерениелерінең, нимедір ол измерение, я. Пар ӱс ле ниме. Пу прай нимені синебізер ӱчӱн, пространство теен нимені, я, аны синебізер ӱчӱн ӱс таңма читкіҷе. Аны тирге кирек аар-пеер, я, сол саринаң оң саринзар, вот аар-пеер ол пастағы таңмазы, сол саринаң оң саринзар ікінҷі таңмазы, пу уже плоскосьті синирге чарир, я, орыстап чоохтаза. Анаң ӱзінҷізі ӱстӱнең алтынзар, я. Ӱс таңма. Паза таңмалар кирек чоғыл. Ол мындағ иптіг оңдайнығ сағыстығ кізілерге паза артых синніг чоғыл. Ӱс измерение тіпчелер, я, три измерения орыстап чоохтаза че. Аар-пеер, сол саринаң оң саринзар, ӧрінең алтынзар, я. И ол прай чирде пар. Анаң сағынғылап сыхчалар, тӧртінҷі измерениезі ниме полза, піреезі андар время сух салчалар, піреезі хайдағ-да тетраэдр кире сухлапчалар. Анаң ол тетраэдрді хоостап сыхчалар геометриянаң. Анаң чоохтап сыхчалар, что ол олаңай кізіге пілдізі чоғыл, 11 измерение, анаң піреезінің анда, анаң ох кӧп, кемнің дее 100 азыра измерениелер. Но ол уже нымахтар. Конечно, ол кізінің сағызын сайбап сыххан нимелер. И мындағ нимені, я, пістің школаға пирчелер, мындағ нимені пістің пирчелер университеттерде. Хаҷан кізі сағынарға пілбинчетсе, логиканы пілбинчетсе, я, мындағ физиктер кізінің, кізілер сағынчалар, о, хайдағ илбек физик пу Митио Каку, япон, кӧріңер, ол вселеннаяны хара чоохтапча, хайдағ хыйға нимелер, наверное, чоохтапча физик, я. А сынында олардың логикалары чоғыл. И хаҷан кізі пілче логиканы, я, логиканы оңдайын хандыр матлама піл полза, мындағ физиктердің нымахтарын кӧр одырарға, ол мағаа сынап чоохтаза, мындағ кӱлкістіг ол. Ну, пасхаларын айта пілбинчем, хайди тирлер, о, Сибдей Том, син филологсың, че физиктең хандай хыйға палас парчазың, я. Вот андағ киректер, я, пӱӱнгі чуртаста физиктер хайран постары. Хайдағ нымахтар олар салчалар, о, хай, Худай ла кӧргей оларны, хайди тіпчелер. Я, че, Сибдей Том сірернең пу хада полған, кӧріңер Митио Какуны, я, но мағаа ол Кака. Че, паза тоғасханҷа. Сірернең хада полған Сибдей Том.